Dongeng si burung hantu yang bijak. Di tengah hutan lebat, tinggallah seekor burung hantu tua bernama Han-Han. Burung hantu ini dikenal bijaksana dan suka membantu hewan-hewan lain. Setiap malam saat semua hewan tertidur, dia berjaga di atas pohon tinggi sambil mengamati keadaan di sekitarnya. Suatu malam, seekor kelinci kecil datang menghampiri pohon Han-Han. "Burung hantu yang bijak," kata si kelinci. "Aku merasa takut saat malam tiba. Apakah ada cara supaya aku bisa lebih berani?" Han-Han tersenyum lembut. "Ketakutan itu normal, kelinci kecil. Semua makhluk pasti pernah merasa takut. Tapi coba lihat bintang di langit. Mereka terus bersinar tanpa takut pada gelapnya malam," katanya sambil menunjuk ke atas. Kelinci menatap bintang-bintang. "Mereka indah sekali, seperti tidak takut pada apapun." Burung hantu menjawab, "Kamu juga bisa bersinar di dalam hati. Meski kamu takut, mulailah dengan hal kecil. Percayalah bahwa kamu mampu menghadapi rasa takutmu. Takut akan pergi kalau kita berani mencoba." Kelinci merasa lebih tenang. Setiap malam ia mengingat kata-kata Han-Han. Meski masih ada ketakutan, perlahan-lahan ia mulai berani berjalan sendiri dalam gelap, percaya bahwa ia mampu. Nah, adik-adik, untuk cerita kali ini pesan moralnya adalah ketakutan adalah hal yang wajar, tapi kita bisa belajar untuk menghadapinya dengan berani dan percaya diri. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ke teman kalian ya. Terima kasih.